desierto, porque nadie nunca lo vino a buscar. Esas almas que recorren nunca han muerto, porque no se dieron cuenta que no pudieron llegar. Veo las luces de aquel lado americano, con el último rezo yo lo logré. Parecía que Dios me traía de la mano, parecía que había logrado aquel sueño que empecé. Un ranchero que trae algo entre sus manos, a pedirle un vaso de agua me acerqué.